Hai guys, ketemu lagi di channel aku. Kali ini aku mau mereview chargeran HP merek Vivan. Oke, jadi ini aku beli produknya di Shopee. Aku akan taruh link produknya di deskripsi. Kalian bisa langsung cek nanti untuk produknya, harga, dan lain-lainnya. Jadi langsung aja kita ke review produknya. Ini chargeran Vivan untuk tipe micro USB. Jadi untuk satu produk ini kalian langsung mendapatkan kepala chargernya sama micro USB kabelnya. Dari luar kardusnya tertera di atas ini untuk micro kabelnya 100 cm. Lalu di kepala chargernya ini ada dua slot untuk kabel, jadi kalian bisa mencharger 2 HP sekaligus, 2,4 ampere. Lalu untuk tampilan kardus belakangnya seperti ini. Jadi sini menggambarkan gitu ya, bisa mencharger gadget-gadget kalian sekaligus. Di sini tertera spesifikasinya, lalu instruksi untuk penggunaannya. Oke, langsung kita buka aja. Di sini masih tersegel gitu ya. Nah, jadi ini buat ngegantungin gitu ya dengan kardusnya. Nah, jadi bagian dalamnya udah langsung gitu ya, langsung produknya, nggak ada kertas keterangan lain-lain. Kita pisahkan dulu dari cangkang. Well guys, seperti ini produknya ya. Oke, di sini udah ada HP yang mau di charger. Jadi nanti kita akan tes dengan charger ini dan kira-kira optimal nggak sih. Jadi chargerannya tuh kabelnya, untuk kabel chargerannya tipenya yang gepeng gini ya, pipih. Coba gunakan, jadi ini yang mikro ya guys, bukan tipe C. Oke, ini udah aku hubungkan. Di sini ya. Jadi sini tertera untuk baterainya tersisa 46%. Jadi biar ketahuan berapa waktu yang dibutuhkan untuk pengisian ini penuh sampai 100 dari 46%, kita gunain stopwatch ya. Oke, kita tunggu. Oke guys, sekarang aku udah melakukan pengisian baterai ke HP ini. Kita bisa lihat di sini tertera 65%, nggak 100%, nggak apa-apa ya. Jadi 65% ini sebelumnya 45%, jadi sekitar 19% sudah terisi. Untuk waktunya tadi memakai 25 menitan. Jadi kira-kira untuk 1%-nya ini membutuhkan waktu sekitar 1 menit 10 sekian detik, jadi 2 menitan kurang gitu. Oke, menurut aku kinerjanya sendiri ini lumayan sesuai speknya ya, yang 2,4 ampere tadi. Aku rekomendasiin merek Vivan ini. Tapi kalau misalnya kalian punya rekomendasi lain, kalian bisa drop di kolom komentar ya. Oke guys, sampai di sini video review dari aku. Aku akhiri sekarang. Kalau banyak salah aku minta maaf. Semoga ketemu di lain kesempatan ya. Dah.